Oherwydd y gall rhywogaethau estron fod mor niweidiol, mae'n bwysig iawn ein bod yn ceisio lleihau'r effaith honno ar ein rhywogaethau brodorol lleol. Felly'r allwedd fan hyn yw ceisio nodi'r llwybrau mae nhw'n ei defnyddio I deithio er mwyn gallu eu hatal nhw rhag cyrraedd yn y lle cyntaf. Gall pawb chwarae rhan I sicrhau nad yw rhywogaethau goresgynnol yn ymledu ymhell neu nad ynt yn cael eu cyflwyno I ardal lle nad ynt wedi bod o'r blaen. Felly pan fyddwch yn symud rhwng gwahanol gyrff dŵr, mae'n bwysig gwneud yn siŵr eich bod yn ymgynhau eich offer neu unrhyw dillad rydych chi wedi defnyddio ac yn sicrhau ei wedi bod yn sychu'n iawn cyn eu cludo I rhywle arall. Achos mae hyn yn un ffordd hawdd o symud rhywogaethau estron goresgynnol o un lle i'r llall. Mae'n y weithdrefnau amrywiol sy'n cael eu dilyn y dyddiau hyn. Er enghraifft, newid dŵr balast ar y môr, diheintio a glanhau unrhyw offer sydd wedi symud o le I le. Ac mae hyn y ffordd bwysig iawn o beidio gadael iddyn nhw groesi'r moroedd yn y lle cyntaf. Unwaith maen nhw yma, mae'n anodd iawn eu rheoli nhw. Ein cyfle gorau I reoli neu atal unrhyw rhywogaethau estron goresgynnol rhag sefydlu ymhellach yw gallu adnabod beth sydd gennym ni a ble. Os byddwn ni'n dod o hyd I anifeiliad neu blanhigion newydd nad ydyn ni wedi I gweld o'r blaen, yna mae gennym ni gyfle da i'w rheoli nhw. Er mwyn eu hadnabod nhw, maen nhw'n grŵp amrywiol iawn o anifeiliad a blanhigion, ac wrth gwrs dydyn nhw ddim yn gyfarwydd I ni yn aml oherwydd eu bod yn dod o rywle arall. Ond mae yna adnoddau amrywiol ar-lein yn gallu ei defnyddio I helpu i'w hadnabod, felly gallu ei gasglu'r cofnodion hynny o wahanol anifeiliad a phlanhigion trwy ddefnyddio ai record er enghraifft neu ai naturalist, ac mae hefyd y bethau anfonodyn at cyfaith naturiol Cymru neu at eich ymddiriodolaeth bwyd gwyllt leol, achos mae hynny'n golygu y gallu ni gymryd camau os ydym ni'n teimlo bod yna gyfle I gadarnhau presenoldeb yr rhywogaethau hynny, neu I gael gwared arnyn nhw. Felly mae hynny'n rhywbeth y gallwn ni ei wneud.